explicar la auscultación pulmonar. Primero debemos saber qué es la auscultación. La auscultación es el paso número 4 de nuestra exploración física en el paciente. La primera es la inspección, la segunda es la palpación, tercera percusión y la última la auscultación. Debemos saber que siempre hay que hacerla de una manera ordenada y simétrica para ir comparando los sonidos pulmonares que escuchemos de un pulmón con el otro. En el paciente debemos hacerlo de manera posterior y anterior para de igual manera comparar las patologías que pueda tener nuestro paciente y conformar nuestro diagnóstico. A continuación se los mostraré en el paciente. Usaremos siempre nuestro estetoscopio. Le vamos a pedir a nuestro paciente que esté relajado y que nos apoye, diciéndole que inspire y que expire. Al momento de inspirar vamos a escuchar un sonido y al momento de expirar escucharemos otro. Iremos en forma de escalera. Inspire. Expire. Otra vez. Y ahora hacia abajo. Otra vez. Otra vez. Otra vez. Y nunca debemos olvidarnos de las bases pulmonares. Ahora pasaremos al frente, diciéndole a nuestro paciente que nos apoye descubriéndose un poco el pecho. Gracias. Inspire.